Nyob zoo ib tsoom viv ncaus, ntawm no kuv yog Liaj. Lub sij hawm no kuv yuav los tham txog lub sij hawm tau nws no hais tias nws muaj nqis npaum li cas rau peb cov niam tsev na yom. Yog hais tias tus viv ncaus twg os nej coj khaub ncaws mob plab, coj khaub ncaws tsis huv li los yog hais tias nej tshwm cov ntshav nws tsis tshiab nws dub dub li cov kua nkhawb na yom. Thaum peb lub saum qe nws muaj cov hlwv ntshav hlwv dej los nyab laj hais tias u nang da nang, los yog hais tias thaum peb lub tsev me nyuam nws muaj cov hlwv ntshav uas muaj npe nyab laj hais tias u xaw twm koo. Nej tsis txhob poob siab los nrog kuv siv lub tshuaj ntawm no nws zoo tiag tiag li yom. Tsis tas li xwb ib tsoom viv ncaus, yog hais tias khub niam txiv twg uas sib yuav ntev xyoo, tus niam tsev lub cev nws tsis xeeb tub na, nej los siv lub tshuaj ntawm no pab tau zoo tiag tiag li na. Twb vim yog hais tias nws lub saum qe nws tsis zoo nkauj los yog hais tias poob tsis zoo sij hawm thiaj li ua rau nws lub cev nws xeeb tsis tau tub. Yog hais tias nej los siv lub tshuaj ntawm no yuav pab tau nej zoo tiag tiag li yom. Yog hais tias leej twg xav tau no ces sau ntawv tom Messenger rau kuv los yog hais tias hu xov tooj rau kuv, kuv yuav txaus siab teb nej txhua lub sij hawm ne los. Ua tsaug.